Ko te reihi 51 tēnei, another Te Ihu Final, ngā rangatahi 16 tau me raro iho te pakeke. Kei te ara tuatahi ko Hamilton Boys High School, Saint Joseph's Māori Girls College me Te Aute Poukawa, kei te ara tuarua, Kaipara College kei te ara tuatoru, Cullinane College, Te Kura Kaupapa Māori o Ruamata, Te Kura Kaupapa Māori o Hokianga, Manutuke School, Manurewa School, Te Kura Kaupapa Māori o Māngere kei te ara tuaiwa, Te Kura Kaupapa Māori o Te Waiū o Ngāti Porou, Ngā Taiātea Wharekura, Tauranga Boys College, me te ara tuangahuru mā toru ko College Te Papara. Watching our rangatahi go out to the start line, kei te kite i te kaha o te aro, kanohi kai mātārae. You don't usually see them talking to the other teams during this time, just trying to keep their, their whakaaro in their own canoe. Tiro, tiro ki te mutunga o te reihi, looking straight down the course. Taihoa kia mutu rānō te reihi, ā, kātahi ka, ka pai te kōrero ki o rātou hoa. Kua tū mai te haki mā. We have out in lane 13 College Te Papara from Tahiti. Right on the start line at the moment. Beautiful in lane 8, right on there. I think it's he uaua te uh, to get right on the start line and then hold your canoe without letting it drift. He pūkenga atu anō tērā. Beautiful lane 2. We still have one canoe, I believe, over the start line. Kua tū mai te haki kākāriki e te whānau. This is a Te Ihu final and mena rānei i kite the, the black flag was still up so unfortunately one team was over the start line engari kei te ara tua ngahuru mā tahi ki taku mōhio ko Ngā Taiātea Wharekura tērā e hūkere ana. This is a Te Ihu final so everybody is racing for that gold, silver or bronze medal i tēnei ata. Everybody's hungry for it. Kua tae ki te haurua tuatahi and I think it's in lane 6. Te Kura Kaupapa Māori o Hokianga. But it's still anyone's game at the moment. Kāore e tino mārakerake ana te kite ko wai e toa ana i tēnei wā. Lane 6, lane 4, me te aratua ngahuru mā toru. Is it lane 6? Is it lane 4? Lane 5? Oh. Lane 6, ko te aratua ono wā tātou whakaihuwaka i tēnei tau nō te Kura Kaupapa Māori o Hokianga. Ki taku mōhio ko te aratua rima pea tērā. I tae tuarua mai Te Kura Kaupapa Māori o Ruamata anō hoki. Engari a tātou whakaihuwaka me te mētara koura, Te Kura Kaupapa Māori o Hokianga, mō ngā rangatahi 16 tau me raro iho te pakeke, Te Ihu Final.